Kaka, kinumaming anak ng kai. Na. O, ayan o. Oy, alien. Kunin mo yung anak mo. Ayan na. O, ayun, alien. O, kunin mo na, sige. Yan, ganyan. O, kunin mo, buhatin mo. Sige, buhatin mo. Buhatin mo. O, ano kaka? Ikaw naman, kinuha mo yung anak niya. O. O, sige kaka, kunin mo yung anak niya. Sige. O, kunin mo. O, sige, kunin mo. Ayun. O, dali, kunin mo na. Ayun. Ayan, o. O, ayan yung nanay. Yan, nanay nung kitty. O, ikaw. Ay, extra ka lang eh. O, kaka. O, kunin mo na kaka. O, ayun, kunin mo. Sige. Kunin mo. Sige na. Ayun na, kunin mo. Dali. Yan. O, dali, kunin mo na. Sige na. Sige, sige, kunin mo. Kunin mo. Kaka, kunin mo na. Sige, kaka. Kunin mo. Oh. Si ano na lang, si Sachi. Chachi. O, sige. Kunin mo yung pamangkin mo. Yan, pamangkin mo yan. Chachi, Ayan, Chachi. O, kunin niyo yung pamangkin nyo. Pamangkin nyo yan eh. O, tignan mo si Chachi. O, Chachi. Sige, sige, o. Linisin mo. Sige, Chachi. Bait-bait ni Chachi, o. O, sige, kaka. O, sige, pasusuin mo, kaka. O, sige, Chachi. Habang nakatingin yung nanay, ayan yung nanay. O, sige, sabi, ay, ito, daddy ka na. Sabi ni kaka, ayan. Ayun, bait-bait naman ni kaka. O, pamangkin niya, o. Pinadede. Parang tao din yan. Mahilig din umampon. Yan. Okay, bye-bye.